think we know at the end they got close a couple times, Italy, but that's on me. I want to. I'd rather lose 2-0 than just sit back. And I think we made some positive changes. We got new, fresh legs out there, giving them experience at League A. A first cap for Mared and a wonderful start for Maisie. So a lot of positive take away, but also a bit frustrated with the score. Dwi'n credu oedd y perfformiad yn well gyda'r bêl na mae wedi bod y blaen. O'n i'n edrych yn tyma bach mwy siarp na y gemau yn erbyn Iwerddon fyd. Felly, ie, yeah, ni cymryd sut gymaint o gemau fel hyn achos dyma'r gemau ni'n mwyn chwarae yn erbyn Italy fan hyn sydd nath nhw frig y grŵp just tu ôl Sbaen yn y gêm diwethaf. So, ie, yeah, ni'n cymryd sut gymaint a ni'n edrych ymlaen at y gêm nesaf. To be honest, I just tried to focus on the game and yeah, I didn't want to get too carried away. But obviously, I'm immensely proud to reach 100 caps. It's an amazing feeling, and I think one when I'm travelling back tonight, I'll be able to think about it and let it sink in a little bit more. So yeah, really proud to have played today, and obviously, despite narrowly losing, I think, yeah, the team performed really well, and yeah, really proud of everyone. Mae Hayley yn chwaraewr a person arbennig a dwi'n credu i cael 100 o capiau i gwlad mae'n mor bwysig a dwi'n credu mae sydd gymaint o leaders yn y grŵp yma a dwi'n credu oedd yn cyfle dda i roi moment special i Hayley achos mae'n haeddu sut gymaint a mae'r tîm yma yw'r peth mwyaf pwysica a dwi'n credu os ti'n mod, yn i moyn jyst rhoi hwnna i Hayley am hyn o a nath, dwi'n credu nath i joio'r gêm.